Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi inegaki igomboronge turonge ichimbo cheto konyorole chingaki chinde garia asemejega ao konyoro omonto kabwate liburi liaye gose omwafuli abasubati mbabwate gose neleso yatukana ng'aye tobwati nje mogogoti nachire igoti mbwati liburi bona ko nachire garia konyora ng'a embura yange ere gotwa gose omogasororire bona nange akomigereri gochiaso yo bwate liburi nondo gocha nero migereria nondo koro moina nero migereria yatukana ng'o musubati nabwate leso yaye akaleso getaga keiga ubekire inse bono goikaransare oyonde korwa iga bono bang'eire komomiga ereso yarenge nsinini yamoisainere bweka bono moyega nogenderete gose moyega bwa matanga gose nomoyega bwa inyangi gose nomoyega bwe kanisa yarenge bono ere omonyene igategetea nataka kuchikinga ase eng'encho y'omogaso ere omonyene atagete koba comfortable egetambaa labda akiare mpaka asa amagoro mate yatokana ng'a bono ong'eire gogekuncha gose keba close egere abanto bonsi bakareki baisane aye togocha na ereso yao shwari aye togocha na omwafuri oshwari ase eng'encho ng'aki ase okogenda embura ngotwere ase okogenda omogaso ngochora omonge bono bogori liburi liao bogori ereso yao ase eng'encho ng'a kara kogenda omoyega nabo okonyora ng'a ebirogo biaerire aye omonyene bweseti nabo okonyora embura yature aye omonyene bweseti abanto mbari banyarete okonyora ng'a gari ase epagi yabasubati omwafuri norororo ereso nerororo ng'aye kwamanya gwetema bosa gomanyete ng'a abande mpaka bwate chireso yaya bogori ereso yao bogori omwafuri oo ase eng'encho ase mokogenda tomanyete ng'a kiegwete ekoba ekiana begochenchi daika ende yonsi eite embura etwe gose omogaso orore se bono igari ase moikaransete yatokana ng'a nkomigora omosubati oyo oyonde ochire nere onte ng'a nainche nsukere ase eng'encho ng'a insaria kuna unyefu ase eng'encho ase are nachafu togoikaransa bosa ereso ya omonyene nero bono mwaikaranseire bono iga kogechiwa lakini tari kobatebia osinyunki agokwana liburi eri oyonde korwa maega naende oyonde ochotene na motu yaye bono osinywa ng'aki igo nkoriringa liburi eri ase eng'encho ng'a bono iga liburi eri riarenge eriane riabe riare abanto bonsi of course tagokwana lakini ime yaye ogechiwe bono embwa eywo etabia eywo enare eywo yokonya korora ase amafuri are yokonya korora ase ereso ere kwa momigo oyomino terigochiareta bichangia ekera nkobori ng'a ine gaki igombuya inegaki igomboronge turonge ichimbo cheto Ndizi TV.